Achesa date 2 March 2026, Monday ni jan pung 10 minute 55 vel a chun ka u ngeitah, ka u Paolinmang alias Mangneo, ama hi Gospel Damna Mamang Clinic ati a, B Aijalon muna khu mi akongna ho, ahilouleh thajung ipi ti sei ding ham, akong ahilou ahile thajung lai ho, dang dang ho jouse hitia chu jen thei thei dan a hi mi ajen ji ahin, hitia chu Lamka sung ti talou a jong Kangpokpi, Moreh lang ahilou ahile Saikul lang ho, hilai lai hijongle hitia chu ajo kham kham a hi pan alah jing ahin, hinla vangset umtah chun eina dalha tauvin phamo kisa lheh jingin, a insung mite keiho jousen jong kalhah lal mama jing uvin, hijongle Pathen in thil agon ahi jeh in imacha akisei thei pon, aphalangin akilah in, ama hi akicholdo ahitai tin ana kilahpeh in ahi. Ipi chu hijongle ama hin adam lai a chu, tua hi adam mo a chu kahung damdoh tengle Mizoram langa mi jen a kache ding ahi tia lunggel anei ban laitah hi a insung mite ho, ajite ho eidalhah u ahi ti hi tunia hi kahin seidoh nom hin tin, piang le video hi tamtah ahung kikap min hijongle boina neo neo ahung um jeh chun, ahithei lou, asao tah ahung hithei lou jeh chun chomcha khat in kahin koi in, hijeh chun, anu thuseina ho, ahilouleh a upa thuseina ho, anaopa keima thuseina ho hijongle kahin koi in, hicho chu ina vet diu hin tin, ipi chu hijongle, video lhingsetna kivuina ho jong kahin koi nom ahin, hijongle boina ho um jeh chun ana kihethem utin, chu chu hung jao tapon, um kham kham hi ama geldoh jingna dinga kahin koi ahin, anaopa in gelkhohna neitah a hiche kahin simpeh ahin, hijeh chun, ngailutna dimset pumin ana veu hite. Kipa kum sai kam tui ho po hi dong sa. Ijan, ijan, ijan le. A khosi to, isi ti pi ai le, um pha ji. Tu chunga tu, ka boipi lou, ka lai na ba, ma ji. Ka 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 ai pi ka chom ham, ka ti. I ko ko ji mi hi. Ba ni ko ko ham, ka boi chu me, na ji jong um a, na u hin sol ta ka ti le sei, ka sei le nom in. Sang som toh man boi ka ko lha sa. Hichan lom lom na chu atu hiam. Hin khu bei na lom lom chu atu hiam. Ki hin chan lou hi. A ji le thai le kichi ta ta. Kichi i toh ding ko khap chu. Loi jin bu. Gel hung khi ke a thu chai ke ding chu ka gel pa na le. Na tong ding jong a thom toh hi la ngai. A pa toh ka sei ko. Hiche chu ka bou vang ana boi, ka boipi man lou. Mi hi i boipi chimset na le. A upa hin a boipi chimset na le. A lung na chim le. Kei hi ka boipi lou a. He nu, he nu a ti, ti chim le. Ama pau pau le. Hung loi tang o. Sum hol hung loi tang o ti. Sum na lung na le bo cha chu ju tang. Ka than in ka sam thei hi e, ti ka ju hi e, ka ti. Chu chu hi e, tu hi ka sei val ji ta e. Ka tam sei ji ahi le, kei hi ka lung a chim sa la thu kan sei ji ahi le. Ka tua i ho se thei jong nai. Nang nem si thu sei ta ni le. I lung a chim sa la thu sei. Tu te ding i pon ji. Ka ti jong ka lung na chim ka sei kha ji. Sei hi sei val. Ka ti le nupi ni ngai dan ta ni chan chu ka. Ku na sei lum jong le ching nu jong. Nang kisei kha o. Ang chu khai hi sei ka ti. Thil dang nang chu sei di chu tampi um jong le. Nute, makaina a san min ahi jeh chun, a ngai cha le nga khat, a phone nung ahi. Chi masanga chun, kipa amin tuni nikho a, khosunga nute ho jouse, ka naopa, jou nunga, sanglipna, nangho jouse jong, toh le thamna ding, chena ding, tampi nanei ding u ahi. Chu jouse chu nahin dalhah uva, chulai inneite hung na thei dinga kan nahung lah jeh uvin, insung mite ho jouse thalhengin, in jong kipa thu kan seiyin, chule, inneite amun theina dinga tilkhouna giltah, Pastor Helen in jong, Pathen thu manlutah in seipeh jeh uvin, ama chunga jong kipa thu kan phongin, Pathen in, agambih ti area apohna, Pastor apohna sunga jong umpin tin, damtheina, ahilouleh seitheina, chihna, hamphatna, hinpe jeng hen ti jong hi, keima lhasam pen tah hin jong le, phatthei kahin bohna u hin tin, kanu in ahin sei khat chu neo khat, kadonbut nom in, ken boipi neo, hing ding, hing mei thei ati. Ahinla, tuchung hi nidang natna toh chu kibang lou ahitan na. Nidang a chu asung natna ham, ahilouleh ipi ham khat ahitan. Tuchung chu, akeng a patna atha hung umlou ahin. Akeng a kona akhut lang hung che kitna, akhut lang a kona angong chan hung che a. Hichu ahitai, khutia hile, nidang a ho toh chun kibang lou ahitai, hichu nang jong ana hethem in lang, Pathen in atipeh phat hing mong mong ahi phat na chu, ama dinga Pathen in atipeh nikho ahi jeh a, koi boipi jongle, Pathen pa kom ache ding nikho ahi jeh a, che ahi tin la in lang. Chule, tunia hung khom ho jouse koma kasei doh nom chu, mihem khat, insung mi khat, nang jong, kei jong, nikho khat le, idammo nikho hi hung um ding ahi. Adammo khat um ahile, jing le kiche tante, ahiloule, ajou phat le kiche tante, ti khat hi, eiho inei jiu ahi. Ahile tuchung kanaopa a kona kasei doh nom chu, chu hi ikihel lou diu ahi. Ihet hetna hi iche uva ahile, khonung tengle koimasa ikisih lou diu ahi. Kanaopa chunga jong hi mi tamtah hi, kisihna nei ahin na. Kei hin, kanaopa phone in bol bol a hi, kache lei sa, kache lei tin, lungna chimsetna na. Nikhat chai vanga chu, nilhum kei a District Hospital, anui a pat, achung san, rala katong um lou chu. Keiman kakipoh a, aman, isun lel kei. He, nang, phat le sile inao khat ati, kasanga le vanga chu. Kei a kapu nilhum kei hin. Cha chu kho kasah lou, ban le, nilhah langa in a kache a, aneh ding, bu le me jong kei kahoupi kit ahin na. Ahung peng a hi, kanu in, changnoi, apeh a, chuta chu aman, akhutna hin jot ma, hung khang ding ahi. Ahile ahinkho akichai a hi, a upa tah, natoh natham, ijakai a akineppi, akisunpi tah, a upa tah. Agel a le kei, na kasa jin. Kanaopa hi, mihem hina in, abang kakum le, kathei da jin, adam lai a chu. Ajeh chu, ilunggel akibang pon. Ka insung uva hin, milai kaosi kiti khat hi ihet diu ahi. Hiche hi ama hin ahin nei jin. Ka insung hi nasatah a, asuhboi ni jong atamin, ikasah niu jong atamin, lungleng laitah a ilhah niu jong atamin, ahinla ken kapeimang dih poi. Kei, Pathen in mi upa itungna hin kave in, mi hi agenthei laitah hi hapha kithopi ding. Ahung hithei phat le dan talou ding, inei chat tah a kakikumlut talou ding ti hi kei chepi khat ahi. Hijeh chun kanaopa jong hi masanga chun hiti chun, tua, mi toh neocha khat ahung vah poi. Amasanga chu vetna hi, hita chu ama jong chu, toh le tham jong neilou, hita chu genthei tah hi, hinkho naman ahi. Hiti ahi jeh chun, hiche langa chun, kithopi thei thei, ahilouleh panpi thei thei, nasatah in, mi mu dingin ahilset chun bol lou hih jongle, keima bol kham cha bep bep chun, ana bol in, mi ahin phah vang imacha, kasei vang chun kadon tapoi. Ama vang ama in, hiche, neokhat, ipi ham, Thil ate jan hi jong kasei tan. Thil khat bol ding toh ding ahi nei ahi jongle, kei in min phah masat jin. Hiti chun katong jin, ahilou katham jin, ahilou le thil ho jong chu bolpeh ding a lom ho kabolpeh jin. Nikhat nin jong dukan hi, dukan lai hi hiti tin khel ute tin asei in. Hiche jouse jong chu kakhelpeh in. Hiti chun pen akilai. Ahile masa in ahung phah hon na, anukhah pen nia chun kei jong in nung langa khun kabonchauva katou pet in, kakoudoh in. Nangni hi nahung kichenna hon jong ahung sot thim tan, kum ni, kum thum lang ahung che tan. Ahile tua hi naki in chom nom hon tam tia hi kanu le kapa ho toh katou khom in, kadong in ahile. Aman jong June le nao kinei ta ding, hiche ngahdoh utin, July, June, July, August lang le kin chom hon nge, tin ana sei in. Ahinla joh a Pastor Helen in asei bang chun thina in phat anei lou dan chun chang chun imudoh uvin. Ilang jan hin kaseidoh lou vang chun jan hi jong chun hiche chu ngahdoh hen lang athi ding ahi jongle, naosen jong ngahdoh hen lang, naosen jong aman adei mama jing ahin, anaosen jong mu hen lang, hiti chun kin chom hen lang, hiche mi a dinga imacha hilou vanga, hiche in hi ken kum gup don kasahna ahi na. Kum keh ho bep chena lai hi. Kin chom man lou a bep kagel a le na kasa mama jing. Jan khat bep BP hen lang hile. Kum gup lou kasah ding, kho kasah lou ding. Jan khat chai kipi man tapou. Mi vet dinga lou bu tabang hin tin, enla, genthei te. Tampi sei la tang te. Tana nge cha ka phu nom e, kati pa chu hin pong kati, jo a kan seidoh tai. Chingnu hi adam ahile. Chun nang le nao ahin nei ding ahi. Chun hiche hi, damsel a nao ahin nei theina ding, naosen ahin, ama ahin, adam theina dingin, nute ho jouse Pathen henga taona hin geldoh jing uvin ti chu kaseidoh nom ahin. Chingnu jong lhase hih in lang, Pathen thilgon mihem in ipel theilou thina ahin. Hijeh chun tun jong, nang jong lungneo hih in lang, Pathen a nakingai jing a, Pathen nagot jing a, Pathen nabel jing a ahile, Pathen in nahinkho lampi a naumpi jing a, phatthei naboh ding, lungmonna, kipana napeh jing ding ahi ti hi kaseidoh nom in, ajeh chu ama dinga hi igel a ahile, ama jing ding ahin. Alheh jongle Pathen a kibut pon lang, phat vang nanei seh le tao jing in lang, Bible sim jing in lang. Hile chu iti jongle Pathen in ahahsa ho jouse a kona athoh thei dan lampi nahin peh thei ding ahi ti hi kei kasam pen hijongle, sei theilou pen hijongle, nupa hin jal a kahin tilkhouna hin tin, kakipah e, tuni nikho hin kapinu le kapupa jong tuni chan gei in eiumpi uvin. Amani chunga jong Pakai min in atom lheh in kipa thu kahin sei in, kapinu atouna mun in khatvei eihung dingpiu le kipa min te. Kipah e, natoupeh u hen. Amani jong hi lou langa aman ahin, lou langa kona in jong phalou a, hita hi ahin dalhan a, pon khel, ikhel jong thupi salou hel a, hita hi eiumpiu ahi jeh chun, amani chunga jong pum le kipa thu kahin sei na. Hichan chu hin tin, tunia hung khom ho jouse Pathen in phatthei naboh uvin tin, insung mipite ho jouse kakipah uve. Bol dinga jong tamtah nabol uvin, chule bol ding chatui te ho jong neibolpeh uvin, Pathen vahchoina neisahpeh uvin, chule tilkhouna thei thei eitilkhou uvin, hiche ho jouse chunga hin avel vel in kakipah uve ti chu chomcha seithei lou puma kahin seidoh nai chan chu kahin thei u, kipah e. Hello. Masa in, hitabang phat pha eipeuva, khat khat tilkhouto thei dinga, tu damna phat pha eipeuva, avahchoina hung sakhom thei a, Pathen in damna eipeuva, vangset mipu hi jongle, Pathen thua kilamkai a, Pathen in damna eipeh jing uvin, masan Pathen loupina kahin pe masapen in ahi. Chule, nina, naum tahtah, eiho lah a, tuni a hung ha, Lasa ho, Houbung upa ho, le leiset chena thepna langa jong, degree sang tahtah nei, ahilou le lo nei jong tamtah imu uvin. Chule, ka u ka nao, ka pu, ahung ho jouse, kani kajong ho jouse, nabonchauvin, masan kajana chibai kahin pe uve. Hijeng ma bang uva chu tuni a hi, achaina khu penpen, U Mangneophu kiseina ahilou ahile, hiche japi het dinga thu seina ding, hitia khat le khat mutona sei ding achaina jong ahitan, higel ahile, imacha puna lou ding, ding lou ding jong katahsan in, nangho, tiang nu khat oi sunga hung pengkhom louvin ban, hibanga nathusei uva, puna napohna thei uva, ahiloule status jong ho, anei le anapi ho kaga mu thei ahile, iti te ho, asopi ho, ka insung mite ho, adehset a, U Tomilal, U Pupu ahin, nao, U Maneo naopa te, neopen pa in. Iti kapohna da ding ham, thisan khat a hung kipengkhom. Iti kalainat da ding ham. Mihem khat hina jal a chu igel a ahile, pohna ding tah, thil hahsa tah ahin, ahilou ahile, tuni lha kalunggel pan chu ipi ham ti ahile, tuni lha a lengkhom ibol u hi, kum nung kei jin, nilhah seh le ibol ji le, hi lung kagel e hi. Hichan gei a chu kapohna gei a chu lung kagel phat nalai ti hi, mipi hetthei ding jong kaseidoh nom in, mang teitei te tina ho vang chu a kasei poi, ka upa kangailutna chu hichan chu, hichan a chu lung kagel ahi ti pa joh chu kaga seidoh nom ahin, ka upa hi kangai mama jingin. Chule, hitobang insunga thina lhun ho hi ken jong, U Maneo a kona hin ahahsat dan pa hi lunggil tah in kahe in, atohkha jong um diu, atohkha lou jong um diu ahin, atohkha lou bou dinga jong chu neokhat ga seidoh nom umin, hitobang hi akoi koi in jong itoh thei u ahin, hijeh chun hitobang nikho hi nikho khat le hung lhung thotho ding ahin, koi insung hijongle, hijeh chun hiche vannoi leiset phat chomcha ihin khom sung uvin, neh le don lampang hihen lang, jingkah in kithou uva pat a jan imut chan gei hin, lungset tah in hithei ding ahile, insung kikah a, kinah kibouna, kivetna, kiseiset, kholai khat a galen le, insung mi khat ga ju lele, ga seiset, aphat morning in sei, mi koma ga ju lele, hoi bol pou hitin. Ajeh chu, nabol a le, nasopi ham, nanu napa ham, napi napu ham khat ahung bei teng le, nakisih ding. Hiche phat le chun, ngaidam thum um jongle chun, nathum thei talou ding. Hiche phat chu hung lhung ding ahin, hijeh chun lungset tah in, tua pat in, ka upa kon in, hichea chun, kitilkhouna jong neo te ti jong chu neokhat, experience lou a kona insunga thina ni lhung kha nailou, koi tabang, ei sanga alen jo hihen lang, aneo jo hijongle, ihet gel lou diu chu uva chu, ahahsat dan pa chu keiman kahin kona kona chu neokhat, ikhat chu pi kha uvin le tia chu neokhat kaga seidoh in tin, achaina khu penpen ahitan ka upa dinga hi, ga gel ahile, kona mama jingin, tunin sun ahin, chule, tia phat insung mi ho ahung lhon ding le, ka insung mite ho, kanu te ho, kapa te ho, ka u te ho jouse, lunggel a konin jong, lam chom chom in amaho toh, relationship akingailutna pa ho, ka u Mangneo toh amaho kikah a, Pathen thu lam hihen lang, tahsa lam hihen lang, lhagao lam hijongle, akineina pa ho, ahiloule, akihetthemna pa ho, angaidan ho, hitia kidalhah tu ho, ahahsat dan ho, amaho jong gel chom chom hin sei tau. Insung mi khat akihi vanga chu, kanu nasei chu, Kei la, to hin, tu lou ahi, kati dan pa chu. Ama ni relationship pa chu chom ahin, ka u pu a, jong chu chom ahin, ka u Chongloi in sei jong le chom hiding, ka u Chinglun in sei jong le chom hiding. Hitia chu bon bon a, lam chom chom a, ka u Chonglin ho, ka u Chongloi, ka loinu ho, ka hilou ahi, ka u Mangthin ho, laiya ka nu ho, ka nu Niamnei ho, ka pa, Sese jong hi ham te, sorry. Tu ja thei hen lang, hoitah in sei ding dol in sei thei hen lang ka pa jong. Abon chauvin, ka lunggel chu sei thei u le hen. Iham lam tu ja chom chom a na ngai lum diu jong ka tahsan, ka sei lou ho jong. Ka sei ho jouse chunga jong Pakai min in kipa thu kahin sei in. Hitabang thu sei pau hi, mi chan ham khat a dingin jong phachom tante tin jong ka lunggel ka ngaito a chun ka gel jin. Hichun, achaina pen pen ahi ta toh lhon a chu. Sei lou ding a hi um um jing kahi in. Aneo pen kahi in, imacha ka sei nom poi, ahilou ahile, ka nu ka pa, ka sa a ling jo, ahilou ahile, ka u te ho, mi tamtah ka chunga hin, asei dia lom, tamtah um nai kati. Ahinla tuni lha chu ipi lung kati mong mong ham. Ka touna mun a chun ka lungthim a, chomkhat beh ka tin lou ahile, ka u Maneo thu hi neokhat beh, ka sei doh lou ahile, ka hinkho a hi kisihna, ka u Maneo chunga hi, kisihna ka nei ding ahi ti hi ka mudoh in. Hia chu ka hung dingdoh ahin, kei le ka u Maneo kihettona ahilou ahile, kingailutna pa, ucha kingailutna pa chu, ka hin seidoh nom in. Ti nangin jong lunglut tah in ngai uvin lang. Kiphatchompi teitei diu, na hinkho uva jong na kitilkhou diu. Chule, hinkho a hi, malam hinkho a hi, phatchomna na nei teitei diu hi, tahsa lam le lhagao lam a. Hia chu ka masa ka hin seidoh nom ahin. Kei ka neo a kona hi, ihet jing ma bang uva chu atam jon. Area mi ho jong khat ni hung ji ji a chu, kei tabang kei helou ma le, loi le pai ho jong hung uvin, ka loi ho jong. Hia chu kei tabang kei, hoitah detail sa he nailou ma le, hiche, tunia bei, Pa Paolinmang, ama insung mi a dinga hi, kei hi aneo pen, aneo pen pen, kahi in, insung a dinga hi, ka min soi le, ka min tah tah soi le, um, Pao ahi in, khosung mi ho ahilou ahile, insung chu tah a chu min, Pao, Pao ahilou le Pa Pao tin, ei hiuvin, ahi, langkhat a chun, ka lekha simna lampang a hin, ahilou le mi tamtah, social media hihen lang, ahilou ahile, ka kimanchahna chom chom, out of village na, Kukhal a pat a mi hetna chu ahile, Paoboi tia hi hin ahi in, hijeh a chu, mi tamjon Paoboi in hiuve ti chu neokhat ka ga seidoh nom ahi in, kei ka neo a kona hi, mun chom chom a lekha sim jing kahi jeh a hi, insung mite ho toh jong hin, adihsatna, leisetna, inei pen, ji nei kah dinga chu, inu ipa chu ahi jing, inu ipa toh jong hin khu, leibang tah a khu jong kimang lou, ahilou ahile, ka u ka naote ho toh jong, leibang a hin khu mang khom khalou khat chu kahi, hinla, hiti hin, chuti ho, winter vacation ho, summer vacation ho, kanei teng le hin, in a kahung doh jin. Hihi, tin kam, mun chom chom a hin, amin ho vang chu, kaphah jou lou jing ahin, Moreh lang ho hi tah tah, ahilou le, langa, Lamka lang, tangsung ho, ahilou le, hitia mun a kona kile ho hi vang le. Hiti hin, kamitlhi le jing, kahal le le jin, jong sung genthei ti ahi, thei ding a jong ti khat ji hin. Ahile hichea hin, Ka u Maneo toh hin, keini relationship pa hi, aum behseh poi. Hijongle, aum behseh poi katina chu, aum poi, aum chat poi, um min aum poi katina ahipoi. Ucha khat hina jal a chu um teitei hin. Hiche neocha chu, kaga seidoh nom in, Moreh a hin pan in kating. Moreh kaum lai uva hin, Pu Tomlal koma kaga mu hin. Ahile, Pu Tomlal koma kaga mu uva hin, Pu Maneo toh jong hin kaum khom uvin. Ahile, phat khat teng le hin, imi na jal in chun, bol thei suhkhel jong tamtah nei ji. Ahilou ahile, bol kha jong tamtah nei ji. Jongle, Pu pa jong hin, Pu Tomlal jong hin, thei thei na hil jin, abol thei jing jongle. Chuti chun akhoh jin, ahil jin. Lamdih ajot theina dingin, ahil jin, angailut jeh a ahil jong ahin. Chule tichun, phat le nikho hung chao chao kit in ahile. Kum khat hi, jong kahung hin tan, class 9 kan sim tan, ahile kei jong Phailin a, in bara, ahile, Pu Maneo jong chu cha chu, kei toh in um ding ahi, ute ho phatsan jal a kahung khom lhon tan, ahile kum khat kahung khom lhon in, class 9 kaisim sunga, friendship sunga hin. Ahile hiche sunga chu ipi kamudoh thei em ti ahile, kum khom sung lhon a hin, Roman neo hin, maicham CBT kahin tin, ahile ken jong maicham CBT kahin tan. Maicham kahin sim lhon a le hin, lai chu, ana toh ho, ana kihet toh ahitan, ana toh ding lou, ahilou le Pathen in ana kouna ho chu ana kihet ding ahi, katahsan tan. Hitichun maicham kahin sim ji lhon in, kei mi ni bou kaman vang hin chu maicham kasim ji lhon in. Ken kalah lou ni le aman lan, aman lah lou ni le ken kalah in. Ahile hitia chu maicham kahin sim sim jing lhon a hin, ken jong Pathen kou a chun tilkhouna chomcha cha minute 10 ho katilkhou jin. Chu, hiche najan napa hi, khosunga jong khat le ni najan in, hiche najan pa hi, nangin jong domsang in lang, nampi a dinga hin pan la in, kei nanaopan jong, ima bol thei kanei poi, la, Pathen kanei chun Pathen a kon in taona nageldoh jing nge, nungneo hih in, insung hin, Pathen in domsang diu ahi, nang jal a tin kasei na hin, hichun lam chom chom a ka u ka naote ho ahilou le, kanu kapa hon jong aseipeh. Atilkhouna thu jong asei tauvin, la katilkhou uvin jong atilkhouna jong asei tan. Hichun, katilkhou tutu nauva kona chu ahung ki, ama lungthim a chu ahung khom pan a chu ahung lunglen in. Ahile hiche ana toh hen pan tai. Hiche sunga jong hin genthei tamtah ahin toh in. Kum khom kahi jeh chun, kahe mama jing in. Ahile na kom hana chun, mi na, ama hi koima na het nailou ahi jeh chun, kei neosa tah in, mi na hin ache jin. Mi na chun, koi kajan thei dem, tia hi agahol lele ji hin. Ana ho chun ama chu hol lou a, ama joh chun, mi jan ding pa joh chun, ana ho chu agahol lele ji hin. Hichan geiya chu kei neosa tah a hin pan ahin la pan ahi tan. Ahile hitia chu pan ahin la la le hin, hiche lang ho chu hesoh thei tauvin, hiche lang ho chu hin sei tapong katin, Tuibong a um ho ahilou le tua, BA Zolon a um ho chu le hesoh thei diu ahitan, ihet lou spade pa chu kahin sei hin. Hiche gentheina tamtah ahin ho chu, bon in sei lang, sot ding ahin, tamtah kahin, kanei tan. Hitia chu gentheina tamtah ahin palkai kai pan ahin la a, ahinkho phat sisa, phat masa chu, kiti lou a hinkho ana man a, leiset nopsahna tamtah ana man ahin, ahinla, Pathen lungset in, Pathen in mipa jong ahin pen, ka u Chingnung toh ahung kicheng lhon in. Hitia chun Christian insung ahin sem lhon in, ahile Christian insung nom, nom tah ahin sem lhon a. Insung mite ho in, masang laiya, kani khat mama u, kani Ningin ti mama u, hinkho, keiho thei banga hinkho manglou pa, hinkho thei banga ahin man a, Pathen thu lama jong katon thei, insunga dinga, tahsa lama jong kitilkhouna thei tah pa chun tuni a kon, phat jong, phat ijat ham khat jouvin ahin mang tan ahi. Kahet lai tah u, ahung kisem phat jou, khosung min jong akineppi, insung min jong kakineppi mama u. Kei neopen pa in, jing in jong, hichan geiya kakineppi thei, ipi ti kanu kapa chu kahi ta ding, ipi ti kakineppi ta ding ham, ipi ti ka u alen pen pa, le Pu Chongneo in, amani jong akineppi ta, iti alungset pen, leiset a alungset pen, Pu Chingnung chun alungset ta ding. Ahile, hitia ahin ta, ahin dalhah chunga hin, kei vang, ipi kagel ham tia ahile, kalung neo poi. Kalung neo poi in. Kalha jong silou hi. Tin thing a kasei, kalha jong silou hi. Ijeh inem itile, alhunna hi, lhunna dihtah kimu tai ti hi ken kapompi jeh ahi. Kalungmong hin, hijeh chun Pathen loupina jong kape in. Alhunna hi, Pathen koma um ding hi, katahsan mama kakineppi ahin, hijeh chun, hitia hinkho lamdih ahin jotna, nampi ineppi chan geiya hinkho ahin man nunga, ihin dalhah u hijeh ahi, ken jong, nge, ucha hin jal in chun, lainatna, kumkhua, ihin kumkhua, amel kimu talou ding, ikihoupi thei talou ding, chu iga gel ahile. Sopi khat in ajal a chun, nge, mitlhi chu alung nai, jongle, alhunna mun vang chu, igel tahtah ahile, lhunna dihtah ahin, hijeh chun, keima naopa in jong, kei ahinkho hi kakipapi e, ti chu kaga sei in, hijeh chun, ama kona jildoh thei ipi ham tia ahile, hinkho a chomcha ahin, ahinkho hi athi dan chu hesoh kei uve ta. Hitia, tuin kah a thi le, tuin kah a dammo le, ajing jan a thi, hichu chu kei, jah dinga jong kasah lou, kei jong kahet nom lou ahi, kajan mang dinga jong kadei lou, hijongle hichan a ka upa jong hi, ken jong, sopi hina chun kapun nai, hijongle Pathen in agonpeh hi loupi kasa in, mantam kasa in, ken jong, kitilkhouna lentah in kanei in, kamalam hinkho a hin, hijeh chun nangho jong, hiche ama hinkho a kona hin, kitilkhouna nei ute, ibon uvin nei ute, ti chu kaga seidoh nom e hin, hijeh chun, malam hinkho uva ibonchauvin Pathen in vangam, ibonchauva vangam neo khat ding le, kuma neo tabanga ilhun soh kei theina diuvin tu hinkho iman sung uva hin, ibonchauvin Pathen toh kina hinkho mang jing uhite, ti chu ading diu, neocha kuma neo a kona, ama hung thei jongle, kitilkhouna nom nau hitin, hijeh chun, mi ni jal a chu seikhel seival jong um ding ahi, kaseikhel um a le, lungset tah in, ngaiho jouse nei ngaidam uvin. Kasei kha um ahile, kuma neo hinkho a kona in, ibonchauva dingin, Pathen in kasei boh peh uhen lang, tahsa lam ihin nauva jong kingailutna, nei jing pum in khu mang thei ding Pathen kasei boh uhen lang, jongle lhagao lama jong, nikho khat le ibonchauva, vangam a, kimukhom thei ding Pathen kasei boh peh tauhen, hitabang phat na tamtah in piu, youth lamkai ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, thusei thei lou tah ahin hijongle, asei chan hin ngaipi ho, Sungmi area mipi ho, loite ho jouse chunga kipa thu kasei, kakipah e. Pai khat khat na kahung diu. Pacha kahin koipi diu ahitai. Tua hi, kahung kitol tol uvin. Pacha kakoi diu ahitai ong. Pacha koina jong neo jong hite. Ei, koilut le chun. Koilut ta. Put tau khat khat in. Bar nei chan, bar nei chan put tau. Nang ali langa hi, chita pai langa hi. Anu ya chun lu to kum. Chai chai chu chiro pe pe ven lang. Bar nei chan. Put uvin lang. Okay. Nao. Tuni a kahung vil, kahung vil kit nei ve. Na nai. Ana. Ana tai ong. Chi kya re ma? Pai ta ta chi. Good. Mane kahung vil kit ne. Bar nei chan kasei uvin, kaput tauvin ahi. Kya dia kha in lopi vo, na thu khat. Katak ta he. He ga, phut lut le yo. Vailhahna khat na sim lo dong he ga. Vailhahna khat sei tang a. Be be na. Kya kong tai. Chi kan choi pi mo nyo. Chi kan phu pi le nei tai. Kipa me leiset a hitia phat chomcha hijongle Pathen in damna phat pha na pi sunga mi akhom vai don khom uva. Kipa tai. Hinkho iman khom u nom e. Nang jong lungmong selin Pathen koma nom in lang. Ni khon le. Kong tho tho de kyo jong. Ka nao damlai sung khat, sung a khen ho, ngaidam u tin, lungmong sen in, man chol ta. Forget me not na ti, ma ta hin ding. Achu bottle te ding tu tui. Hichun chu itai, tuni insung mite hon. Chi Khomangneo. Pahcha ka koipi nau chu. Chana ring chun. Chai kit tai. Na. Eimi nunga chapang mi nga la hung cha. Vet jiu. Ka kisel, ka kisel, ka kisel. Okay. Avia la kimuto kit thou thou. Kimuto de sin. La ina pai, chomkhat kikhen ding, chomkhat kisuto ding, ti la na. Damsel thou na. Che ta ve.